Pemirsa, antuk pinih kapertama, TPS 001 Banjar Pucak Sari, Denpasar Utara, samian petugasnyane krama istri. TPS inucap taler kasengguh TPS Srikandi, nanging saking lelima saksi sane rauh wantah kalih diri pinaka krama istri. Wenten papitu tempat pemungutan suara TPS ring Kota Denpasar sane samian petugasnyane kadagingin olih krama istri. Silih tunggilnyane ring TPS 001 Jalan Salia nomor 44, Banjar Pucak Sari, Kecamatan Denpasar Utara, Kota Denpasar. TPS inucap kakantenang madue 273 daftar pemilih tetap, rauh saking 134 krama lanang miwah 139 krama istri. TPS Srikandi puniki nyarengang pitung diri KPPS miwah kalih diri Gastib. Sampun mataki-taki ngawit galah 6 semeng, sane kalanturang antuk ngwacen sumpah janji raris pencoblosan kakawitin galah 7 semeng kantos jam 1 tengai. Ketua TPS 001 Banjar Pucak Sari Komang Andani Saraswati maosang, TPS spesial puniki samian anggotannyane krama istri sane pinaka cihna emansipasi miwah panyarengan krama istri saha anggen nincapang kualitas SDM perempuan ring pemilu warsa 2024. Jadi TPS niki adalah salah satu TPS yang spesial ya Pak ya, karena ini adalah TPS yang khusus perempuan, para anggotanya, atau disebut juga dengan TPS Srikandi. Kalau untuk saksinya bebas, yang di sini hanya petugas KPPS dan petugas Gastibnya saja yang perempuan. Harapan saya lebih banyak keterlibatan perempuan nantinya dalam saat pemilu nanti, karena kita sebagai perempuan juga siap begitu menghadapi pemilu seperti ini, seperti itu. Tios TPS dangin puri kauh wenten taler enam TPS sane kaayahin olih krama istri, inggian ring TPS 26 Peguyangan Kangin, TPS 19 Banjar Ratna Buana, TPS 33 Banjar Kaja Panjer, TPS 5 miwah 7 Banjar Batu Kandik Padang Sambian Kaja saha TPS 20 Banjar Buana Kubo. Artaya, Bali TV.